Bantuk a caan ṭha caan sunglawi petu ka biakmi Pathian nih mithiang thangṭhat si ko seh. Tuni bik sung timhlamhnak ngaimi Bawipa suangah lei mi na dihlak cungah lawmhnak tampi ka ngei. Bawngba ka tu hmasa teilong ka ngei cungah ka lawm ka hringhran na kha hmasa hau ka duh ka dihlak Pathian na sunah pe cio ko hai seh. Pu Peng Cin Sang chan cung hruai a hai. Lamthawh thlacam Pi Ram Hiang, Thawngthanhnak Pu Mang Ceu Lian, Nu Solo, Leng Sui Ṭha Par, Thawhlawm thlacam Pi Nun Ṭha Hlei, Nu Solo, Sui Ṭha Par na sa lak na thawhlawm na khei dia. Pa Solo, tuma ka va then lai ma kha Thang Zaling le nina partang na sa te lai. Zapi thlacam sai Pu Cung Uk Lian na sa juat kha ru na le i a thang le partang nau sa te Phong Cha Hotu Reverend Phun Kam dong na thlacam Pu Phong Hei vialte kha caan caan lei caan ngai zu ka si. Bulletin hi ka ting cio la ti ah kama kha ka va tho pa ni ma te kha masa cema hau ka nu cathiang ma khe ma ko rei la. Unau rual i rem tein khuasak ṭi hi zeitluk in dah a ṭhat i a nuamh. Aaron thlung in a khabe ah a khabe in angki hngawng ah a vung luangmi olive chiti bantuk a si. Hermon tlang dap Zion tlang cung i a tlami bantuk a si. Zion tlang ah cun thluachuahnak kan pek hna lai tiah Bawipa nih bia a kan kam. Zungzal nunnak cu Cathiang rei makhama in a ka vai chiam kam cu ina tei ga te. Zapai beng mak som tu hai. Selamat datang Kentin Highland. Damnak le lawmnak hoi ah Kentin Highland phasa tu ka bia Pathian hmasa bik ah min thang thai ko sa. Ah, tazan caan zong ah kumpi kum khe sung ah sai ku ma ka va zin mi ah tuni caan ah ata ma ah dongva sung khan ah leina lawm na te ya ka han khau e ah leina Lunglawm nang te an hman sa tu ka bia Pathian cung zong ah ka lawm to ye ka ban tu ma chan program ka suai mi a tang ka ding sa o cha le ya tip tu na hei pi ngai ma tu mi chan na va pha khau chiu mi ta zan chan na va su khau chiu mi le na a dong ba ku ka na mo la chung ah lawm na tam pi ka ngai mi ka a masa hau ta ka du hai chia ka lawm khun mi chu pai si le cha mu chu le na a ka tu sa na la ka wa hai chu tei le simi hai tei na lem nu ka sa pa a chung chung so ma tei na a oi si a o te ta ni pa a an kha ka ba hei kha am the e a ko ngai thiam ka sala a lei na o te darling silong a lei na thei thei le a pa sa pa silong a a chunga ka lom ko ti kan lei na a ka program ka nam sa hai tei ma Leina an zong na taisan na lungthin hoi te ya aban tu te ma a sai la ti leina a chung ma ko kum a atu kum ti ma dong ba leng ka suan hi a ti ma ka sai hi atu kum hi o oi hai na si alang ko ya ka sai ti ya chu alang ka chu ai leng theng ti ye oi hai na oi hai na chu pha me na cha Ti bantuk hi si ei Bawipa na ma dawt ei kan in chan tiang Malaysia ummi dong ba sung kha zong sambau la te ma Bawipa na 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 ven ka sei ka su na song a ko tin na ma pe ei ka ruai ka pha halang leng tiang a Bawipa na amu um ti tam tin na ma pe na ni kha a ka tan chan zong a hal ka du si ei Bawipa ke cheu pa ha ni di la chunga a ka lawm ko in kan Bawipa na ni la su na pe ham ko hai sa. Kama ka the ka hau lai. Chan to kan nei han tum nan thang le nei la ka thiam le pa ni ta pa na ke no ha tha le ha wa ka ta le nan bang la ka ke tan te ha wa ka ma ta ho ni te ki si ni ta pa na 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 kan ti mai nei la ka ko ta na ti ho na ti ha na ka tha ko ti ni la ko na ke ko tha le ka tan te ha sa ti le na kun se se la le na ti ko ni na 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 ti ha ko si ha ko na tam ti ko wa ni chin ko ha ti ban tu wa tu sa na ko zo le na ma ka pumpak te le ka lo te ko ta ni. Hei nan le da ning zong hi dang thai ah hin san ka tam hai si. Hi bantuk lu ti cung le thri pian ti le hin a kan hak tu te hin san Pathian nan sun te sin ko sa. Te ma a tu hin zong hi MRCF lei ah Malaysia Revival Chin Christian Fellowship ah keyboard pe pian ding ko hai si ma hi Lai Hong Koi ha ho tha tha cang he he ma na tum pian tu hai ka ri a ri san ngai hai dong wa dong wa ni se te pum pi ni se hi bantuk tha dang te ni khom pia ka lawm te hring han. Hi ni na a cung pa huk le cung huk ma kan hi u lam sa cung pa hi ma ka lawm te hring han. Pathian tu na hai ko lam thon. Christmas lawmhnak ni thar a chuak cang. Zai dawh he Christmas lawm cio usih. Lungthawi vialte ni hong cang seh. Bethlehem ah kan khamtu a chuak cang. Tunin tuang lo khuasik caan ngai ah an ning thim maw van bawi pa Pathian. Kan sual ruangah na tuar a fak tuk ve. Na kan dawtnak Calvary a ngan tuk ve. A lianngan bik Fapa cu van in caan tukhal le mifim bang kan tlau Hi vawlei dawhnak le sunparnak hi cu dong lo dingin an theih sual lai. Kan tuang lo khuasik caan dai ah an thim maw van bawi Pathian. Kan sual ruangah na tuar a fak tuk ve. Na kan dawtnak Calvary a ngan tuk ve. Sovam khei piahtu le sovam an piahtu cungah lawmhnak tampi ngai Pathian ah thlam sual ah pe ko hai seh. Atu cu Juat vasa e Val Thang Zaling le Naupi Partang vasa hai. Ma pahnih a va sah kho kha kama va tho ti a va ni zapi za thlacam kha na pu cung rian a va pei men te. Caan a hmang vau zapi zapai beng mak sawm a hai. Thank. Kan Bawipa Jesuh Khrih a chuah caan i hi bantukin nan tu le kan dihlak in na kan sawm i tuzan caan ah thla kan cam than te khan ka chim ta lo ahcun caan ṭha kha a liam sual lai i chim caan kha ka ngei ti lai lo. Cucaah cun a sau ti hrin lo tein caan tampi um inn ah a rem lomi hi Bawipa khan a si. Hallelujah. Pathian thang si ko seh. Cucaah cun pumhnak zong kha sau deuh kan hmang ko lai. Tampi caan um caah khan cucaah cun minute 10 te bia ka chim hmasa lai i cu nih cun thlacamnak lei kha kan lut te hna lai ti kha hmasa bik ah chim ka duh i nan tu ai-aw in keimah nih ka rak chim ko le a sunglawi tukmi caan hi bantukin na kan pek ve tikah hin cungah kai lawm ti kha hmasa bik ah lunglawmhnak bia kha van chim ta ka duh. Khuami Dongva khuami dihlak nan siah pastor pa siah rianṭuantu chairman in vice chairman and secretary in rianṭuantu dihlak nan dihlak cungah nan tu le IO in keimah nih ka rak chim ko le a sunglawi sunglawi awk ai tlak lomi upat awk ai tlak lomi song awk hmanh ai tlak lomi kan si ko na tein aw kan tu le an si Dongva Abeka mi an si tiah nan ka le kan tenh i hika i nan tu le IO in keimah ka rak dir i ka in he Ote le siseh, chinchin siseh, keimah siseh, ka lei ah lenglei in sawmmi tete kha kan i lawm tuk ti kha an kan dilah aiawh in kha kan chim ta lo kum kholo nak a si. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih a chuah caan ah hin hi bantukin dongva le na kan sawmmi ti hi lunglawmh lo awk a ṭha hrimhrim lo. Zeitik hmanh ah kan hmu ṭhan ti lai lomi caan a si. Cucaah cun caan kan hmanmi hi a sunglawi taktak in kan hman awk a si. Hallelujah! Kan Pathian min thang si ko seh. Zeitik hmanh ah kan hmu ṭhan ti lai lo. Thaizing zan ah hi bantuk in hman ṭhan sih kan ti si ahcun cucu hman kho lo dirhmun zong kan dir kho i hi bantuk zong in hman kho hi bantuk phunte zong hin hman kho lo kan kho. Cucaah cun hi caan kan hmumi hi a sunglawi tuk kha vun nawl ṭhan ka duh. Kan Pathian min thang si ko seh. A sunglawi tuk Ka hmurka i khin chim ding ka tampi ka lung ko khin kai lawmhnak nih khin ka chim duh zah mi khi a ka chimter kho lo. Baibal ah kan hmuhmi cu hmaipan nih mi lung a lawmhter a ti. Thawngṭha nih mi lung a lawmhter chinchin a ti. Hallelujah. Thawngṭha hmanh ah chim hmasa ka duhmi cu hmaipan kong kha chim hmasa ka duh. Hmaipan tein kan i hmu hna le cangka tein aa hmu bal lomi kan i hmu hna. Ai thei bal lomi kan i thei hna. Kan Pathian ṭha tuk. Cucaah cun hmaipan te kan i hmu hna le cangka te khin zumtu kan sinak kha a lang. Hallelujah. Cu nak a biapi chinchinmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nangmah le keimah khamhtu dingah a chuak caan hi sunglawi tuk in kan hman awk a si. Sasawh in kan hman awk hrimhrim a si lo. Cucaah cun hi bantuk caan hi thawngṭha hi zeidah a si ti kha fakpi in kan ruah a herh. Cucaah hmanter hi a si. Hi hmun na kan phakter zong Bawipa nangmah na si. Bawipa tuzan caan ah hika hmun ah rak phan kho lomi ke zong ah kan kal mi hna ca zong ah thla kan cam. Bawipa Malaysia kan um chung vialte zong ah Bawipa ka Pathian dollar rem tein khua kan sak khawh nakhnga ca le hinbawm tein Bawipa kan um khawh nakhnga ca kan ralhruang ṭhabik nangmah rak si zungzal ko. Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Tuzan caan ah nangmah thangṭhatnak kan tuahsernak vialte chungah Thiang Thlarau nang nih kan telpi ko. Lawmnak he kan Bawipa Jesuh Khrih na min thla ka cam ka tiang ka Pathian. Sakpitu Thangziring le Vatang cungah siseh, nina lunglawmh bia a thangpitu nina le zapi ai um a tham campiaktu nina pu cung lian cungah lungah tampi Pathian a sual ah pe ko sah. Sam a vialte zong ka biakmi Pathian a tam thin sa ca min thiang kan theih ko sa. Thawngṭha hau tu. Cite a si ahcun zeitik can poah ah an lai. Zeitik can poah ah san kai lai minung caah. Kannih pawl hi zeidah kan si ti si ahcun zarh khat ah zarhpini can lawng ah khin kan nun ei ko. Cite kan sinak hi zarhpini lawng ah kan langhter. Si lo maw? Ni fatin kan langhter lo. Kan umtu kan ziaza mu. Pawngkam minung he kan um zong ah siseh, rian kan tuan zong ah siseh, kan zia le kan umtu khi cite kan sinak a lang lo. A tam deuh cu. Jesuh nih a duhmi cu zarhpini ah si lo langhter khi. Ni khat ni in zarhpini tiang khan lang lang seh ti a duh tuk mi cu. Mi nih hmuh khawh ding in zarhpini thamtham cu si lo maw? Dawh tein kan i kholh i special tein biakinn chung kan ṭhutmi tham cu zeidah si lo maw? A zeihmanh zoh ah khin si lo maw kan i dawh. Zarhpini hmanh ah biakinn chung lawngah kan i dawh. Zoh hmanh uh kan tampi. Zarhpini hmanh ah biakinn chung lawngah kan al kan i dawh. A leng a si lo cucu nazi tem hi tem thum chung lawng. Cucu a hman lo mi si. Zan kan i pumh zongah zan khuadei kha kan cam zongah a can te lawngah khin kan al. A leng ah kan al ti lo. Makha a hman bak lo mi si. Cu ruangah Pathian Pathian a ti nain rawl ulh nan thla a cam nan a nun ti khi ai tiah kan timi khi khua kan duh lo caah a si. Cu maw? Khrihfa kan sinak Pathian dawtnak kan theih thla kan cammi kha mi nih zeitindah an kan hmuh lai timi ruahnak kan ngei ti lo. Pathian nih a ka theih ahcun a za ti phung kan kha a hman lo mi si. Cucaah cun na nun cu mi nih cu maw Khrih mui cu nangmah an hmuh lai keimah an hmuh lai. Makhat ni fatin na tuah si ahcun na catial zong hman lai, na bia chim zong hman lai, na umtu zong hman lai. Cu si. Nihin Khrihfa kan sinak cu atu chan cu Facebook online a khetsa tuk ve lo maw? Khrihfa kan si le si lo hi mah ah khin tampi cuai thai kho si. Lo maw? Tha ko zong tha lo phun ai ti phun kan hmang cu. Cucaah cun na bia chim na holh rel na catial na umtu lo maw? Na lasak Pathian na thangthat ning peng kha mi nih an ka tak ti kha thei peng. An ka ngiat peng ti kha thei peng. Keimah zong nih ka bawmh a si. Cucu tuzan chan ah Jesuh nih si hna seh tiah vawlei ah a ratpimi chungah aa telmi si. Nangmah hi tu. Cucu kan i fiang ngai lai tiah ka ruah. Te kan ṭhangcho ngai dongva hi. Dongva lawng kan si lo. Atu nan rat ah khan nan kedan hna nan angki hna si lo maw? Khenpi ngai cu. Thong hi lei thum ah khan si lo maw? Kan angki le kan lei zoh tikah khan hi kan ihnak khan hna meifah hna tam ning si lo maw? Zoh ah khin phundang ti si. Nan atu ahcun nan stand sang tuk. Inn nan um zong ah aircon he lo maw? Um mi zong nan um. Aircon a um lo zong ah Bizu special lo maw? Phunphun te kan ṭhangcho. Kan umtu kan ṭhangcho tuk. Ka chim duhmi cu kha bantuk kha kan sining a si thlarau lei zong. Kum khat hnu kum khat Christmas kan dawn ning kha zeihmanh aa ṭhu lomi pungsan kha kan lut lo. Lo maw kan ṭhangcho cu. Music lei zong kan ṭhangcho cu. A phunphun kan ṭhangcho. Cucaah cun nihin ni thawk in hmailei a ra laimi chan ah na nunnak ah khan si lo mei mi nih an in tah tikah khan si lo mei Bawipa nih a hna a tlakpimi nunning in na nunnak ding caah khan tuzan chan ah chim kan duh hna. Kan zapi ca Bawipa nih chuah in kan ko seh. Kam lo.